Ҫитес ҫул республикӑри ултӑ библиотекӑна ҫӗнетсе улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн валли Чӑваш Ен культура наци проекчӗпе федераци бюджетӗнчен 35 миллион тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Модельлӗ библиотекӑсем уҫни вулавӑшсен ӗҫне ҫӗнӗ шая ҫӗклеме май парать. Ҫынсем унта кӗнеке вулама кӑна мар, пӗр-пӗринпе хутшӑнма, тӗрлӗ мероприятисем йӗркелеме килме пултарӗҫ. Комсомольски районӗн тӗп вулавӑшӗ этнобиблиотека пулса тӑрӗ. Кунта тӗрлӗ халӑх хушшинчи туслӑха ҫирӗплетессипе, вӗсен культурине сыхласа хӑварассипе тимлӗрех ӗҫлеме тӗллевлеҫҫӗ. Шупашкарти Леонид Агаков ячӗллӗ библиотекӑра пултарулӑх лабораторийӗ уҫма, ҫамрӑксен лапамне йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Николай Носов ячӗллӗ вулавӑша коммуникаци центрӗ туса хурӗҫ. Патӑрьел районӗнчи ача-пӑча библиотеки пӗчӗккисем валли вӗренӳ тата социокультура центрӗ пулса тӑрӗ. Муркаш районӗнчи Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча библиотекинче вара ачасен ӑс-хакӑлне аталантарассипе тимлӗҫ. Шупашкар районӗнчи Пархикассинчи вулавӑшра ял ҫамрӑкӗсем валли информаципе консультаци центрӗ йӗркелӗҫ.